Awe nos ta wòrdu yamá pa atendé e ontnemingszaak. Manera ku boso nan sa, tin un kaso andando pa loke ta trata e strafzaak. Den un strafzaak bo ta haya, Openbaar Ministerie ta bisa bo a haya tal kos, tal regalo i nan ta kòpel esaki na un bedrag. Anto den esei nan ta kuminsá tamba un prosedure ku ta bisa ya loke bo a haya ilegal, Nos ta kita efe bo. E kaso aki a kuminsá ku persekushon polítiko. E kaso aki a kuminsá ku influensia di un partido, den e kaso aki partido mep, ariba Ministerio Públiko. Sa den e último dianan aki, awor ku mi ta wèrkeloos, mi no tin trabou, mi ta reflehá hopi riba kiko a nifiká politik pa mi den e último añanan. Dieseis aña parlamentario, ocho aña minister, promé ku mi a drenta den politik mi ta tin mi kas kaba, te mesun kas mi tin awe. Mi ta tin un kompania ku tabata drai bon, hopi bon, laga mi bisa esei. Anto awe bo tin ku trek un streep despues di sirbi e pais aki dieseis aña i ocho aña den parlamento i ocho aña komo minister ku nan ke sera bo i nan ke koy bo kas i bendé. Esei ta loke politik a trese pa mi persoonlijk. Echo ta ku den komunidat den momentonan aki, den ultimo añanan, Ministerio Públiko su kredibilidat ta sero. I mas mi tende nan papia, mas mi ta sinti ku e kaso aki ku ta politikamente motivá, politikamente mandá dilanti, ta e kaso ku nan kier. En todo kaso esunnan ku a kuminsá nan a bai kaba, hopi fiskal a bai kaba, PG a bai kaba, dos tres PG a bai, ku nan kier esaki na Hulanda riba bisa dende nos a sentensiá un minister di pais Aruba. Na otro banda e partido mep ku ta esun ku a pusha esaki ke a bisa ah bo sta wak si Wenger ta korupto, si Wenger ta esaki. Nos sistema ta putrí, nos sistema no ta funshoná i e ta kuminsá na Ministerio Públiko. Ministerio Públiko tin e bevoegdheid, e tin e e poder di bisa tende mi ta persiguí abo mi òf mi no ta persiguí abo. Pasobra den mi kaso, ora ku ami a wòrdu detení, mi a entregá un keho kontra Evelyn Wever-Croes. Reshèrshnan ku ta ta bezig ta verhoor mi ta deklará ku e kaso di Evelyn ta meskos ku esun di Leoncita. Anto Openbaar Ministerie ta bisa ami, no, abo nos a vervolg, pero Evelyn nos no ta vervolg. Pero bo no kier pa mi bisa ku e ta politik. Splika mi abo e ora kiko ta. Si abo ta bisa mi, recherchenan ta bisa mi ku e kaso ta mesko, pero Ministerio Públiko tin e poder di bisa, di hasi, abo nos ta persiguí, abo nos ta sera, abo nos no ta persiguí, pasobra ya, bo ta helink na nos. Pero nos ta sigui bringa. Tin un Dios, nos ta sigui bringa. Mi nomber ta Max NG cu 24 Ora. Awe na corte nos a trata e ontnemingszaak di Benny Zievinger, ex-minister. Meneer Benny Zievinger, bo por a splica nos con esaki a bay? Bon, nos a awe nos a wòrdu yamá pa atendé e ontnemingszaak. Manera ku boso sa, tin un kaso andando pa loke ta trata e strafzaak. Den un strafzaak bo ta haya Openbaar Ministerie ta bisa bo a haya tal kos, tal regalo i nan ta koppel esaki na un bedrag. Anto den esei nan ta kuminsá tamba un prosedure ku ta bisa ya loke bo a haya ilegal nos ta kit'é fo'i bo. E kaso aki a kuminsá ku persekushon polítiko. E kaso aki a kuminsá ku influensia di un partido, den e kaso aki partido mep, ariba Ministerio Públiko. Sa den e último dianan aki, awor ku mi ta werkeloos, mi no tin trabou, mi ta reflehá hopi riba kiko a nifiká politik pa mi den e último añanan. Dieseis aña parlamentario, ocho aña minister, promé ku mi a drenta den politik mi ta tin mi kas kaba, ta e mesun kas mi tin awe. Mi ta tin un kompania ku tabata drai bon, hopi bon, laga mi bisa esei. Anto awe bo tin ku trek un streep despues di sirbi e pais aki dieseis aña i ocho aña den parlamento i ocho aña komo minister ku nan ke sera bo i nan ke koy bo kas i bendé. Esei ta loke politik a trese pa mi persoonlijk. Echo ta ku den komunidat den momentonan aki, den ultimo añanan, Ministerio Públiko su kredibilidat ta sero. I mas mi tende nan papia, mas mi ta sinti ku e kaso aki ku ta politikamente motivá, politikamente mandá dilanti, ta e kaso ku nan kier. En todo kaso esunnan ku a kuminsá nan a bai kaba, hopi fiskal a bai kaba, PG a bai kaba, dos tres PG a bai, ku nan kier esaki na Hulanda riba bisa dende nos a sentensiá un minister di pais Aruba. Na otro banda e partido mep ku ta esun ku a pusha esaki, ke a bisa ah bo sta wak si Wenger ta korupto, si Wenger ta esaki. Nos sistema ta putrí, nos sistema no ta funshoná i e ta kuminsá na Ministerio Públiko. Ministerio Públiko tin e bevoegdheid, e tin e e poder di bisa tende mi ta persiguí abo i mi òf mi no ta persiguí abo. Pasobra den mi kaso, ora ku ami a wòrdu detení, mi a entregá un keho kontra Evelyn Wever-Croes. Reshèrshnan ku tabata bezig ta verhoor mi ta deklará ku e kaso di Evelyn ta meskos ku esun di Leoncita. Anto Openbaar Ministerie ta bisa ami, no, abo nos a vervolg, pero Evelyn nos no ta vervolg. Pero bo no kier pa mi bisa ku e ta politik. Splika mi abo e ora kiko e ta. Si abo ta bisa mi, recherchenan ta bisa mi ku e kaso ta mesko, pero Ministerio Públiko tin e poder di bisa, di hasi, abo nos ta persiguí, abo nos ta sera, abo nos no ta persiguí, pasobra ya, bo ta helink na nos. Pero nos ta sigui bringa. Tin un Dios. Nos ta sigui bringa. Pues esaki tabata palabranan di ex minister Zievinger. Mi nomber ta Max NG cu 24 Ora. Nos ta e prome den noticia. Pa un relato mas amplio bishita nos website 24 ora dot com.